Legenda Batu Gantung cerita rakyat dari Provinsi Sumatera Utara. Pada zaman dahulu, di sebuah desa di tepi Danau Toba, hiduplah sepasang suami istri yang memiliki seorang anak gadis cantik jelita. Gadis itu bernama Seruni. Selain cantik, Seruni merupakan anak berbakti kepada orang tuanya. Dia selalu bersikap sopan dan senang membantu pekerjaan orang tuanya. Suatu hari, Seruni harus berpisah dengan pemuda pujaannya yang bernama Sidoli. Akan tetapi Sidoli pergi merantau untuk mengumpulkan uang sebagai biaya pernikahan. Danau Toba dan batu-batu di sini menjadi saksi Sidoli. Berjanjilah kau akan kembali lagi. Ucapan Seruni. Seruni, dah aku akan berjanji segera menemuimu lagi di tempat ini. Kita akan segera menikah, kata Sidoli kepada Seruni. Pekerjaan ayah Seruni hanyalah seorang peladang dan nelayan yang menangkap ikan mujair di Danau Toba. Akan tetapi, hasil nelayan digunakan untuk berfoya-foya, hingga ayah Seruni terlilit hutang sangat banyak. Ayahnya tak sanggup untuk membayarkan semua hutang-hutangnya itu. Suatu hari, datanglah kerabat ayah Seruni lalu berkata, "Hutangmu sudah banyak sekali. Seharusnya kau sudah membayarnya sekarang. Jika tidak, putrimu harus dijodohkan sama anakku." Ucapan salah satu kerabat ayah Seruni yang uangnya dipinjam. Tunggu, aku bicarakan ini kepada ibu Seruni. Ucapan ayah Seruni. Tidak bisa seperti itu. Kau telah berjanji. Kau tahu kan apa akibatnya jika kau melanggar janji kita? Ucapan teman ayahnya. Ayah Seruni pun bingung dan segera pulang ke rumah dan menemui ibu Seruni dan mendiskusikan ini semua. Lalu ibunya berkata, "Kenapa kau tidak mengatakannya dari dulu kepadaku? Belum tentu Seruni mau untuk dijodohkan seperti ini." Seruni pun diam-diam mendengarkan ucapan kedua orang tuanya tersebut dan langsung pucat mendengarkan obrolan kedua orang tuanya. Keesok harinya, Seruni harus pergi ke ladang untuk menggantikan orang tuanya yang punya keperluan di desa sebelah. Seruni pun pergi bersama anjingnya yang bernama Stoki. Sesudah sampai di sana, tak seperti biasanya Seruni hanya diam dan duduk termenung. Dia teringat janjinya kepada Sidoli. Sesekali si Toki menggonggong ke Seruni untuk menarik perhatiannya. Namun Seruni hanya melihat sebentar dan melamun kembali. Seruni tidak bisa menahan kesedihannya. Dia butuh seseorang untuk mendengarkan keluh kesahnya. "Toki, aku sedang bersedih. Aku bingung. Ayahku ingin menjodohkanku dengan pemuda lain, sedangkan aku sudah punya kekasih hati. Jika tidak aku mengikuti perkataannya, ayah ibuku dalam bahaya. Jika aku mengikuti kata ayahku, aku tak sampai hati membuat Sidoli kecewa." Ucapan Seruni kepada Stoki sambil menangis. Stoki pun semakin bingung melihat majikannya menangis. Dia mengendus-endus di pangkuan Seruni dengan mengendarai air mata. Seruni bergegas berjalan ke Danau Toba. Stoki juga mengikuti kemanapun majikannya pergi. Stoki pun bingung karena majikannya berjalan sangat cepat menuju tebing Danau Toba. Ia berulang kali menggonggong kepada Seruni. Ketika sampai ke tepi Danau Toba, tiba-tiba Seruni sedang menangis terperosok ke dalam lubang batu yang sangat besar, hingga masuk ke dalamnya lubang yang sangat gelap. Seruni pun ketakutan dan berteriak meminta tolong kepada Toki, anjing kesayangannya. Namun Toki hanyalah seekor binatang dan bisa menggonggong melihat keadaan majikannya tersebut. Melihat kondisi ini, si Toki bergegas pulang ke rumah. Sesampainya dia di rumah, orang tuanya sadar melihat tingkah si Toki yang terus menggonggong
dan mengajak orang tuanya ke suatu tempat. Sesampai di tepi tebing Danau Toba, orang tuanya mencoba membantu anaknya, namun batu itu sudah terlalu sempit dan semakin menghempit badan Seruni. Putus asa dengan keadaan yang tidak bisa membantunya, Seruni pun berkata, "Parapat, parapat batu," yang artinya merapatlah batu. Tak disangka tiba-tiba dinding batu menghempit badan Seruni. Orang tuanya hanya mendengarkan teriakan anaknya yang terus menyebutkan, "Parapat, parapat batu." Tiba-tiba batu-batu di situ berguncang dan membuat lubang itu menutup dengan sendirinya. Setelah mengguncang tersebut, muncullah sebuah batu gantung yang bentuk tubuh seorang perempuan yang dipercayai batu jelmaan sosok Saruni.